Oke teman, kita akan pulang dulu. Ini sudah beres ya, sore hari ini. Kemarin itu sampai bikin pondokannya 2 tingkat. Kemudian bikin ini untuk pondokan lagi di sini. Ini untuk pondokan lagi di sini udah dibersihin. Kemudian ini untuk tempat camping, jalannya sudah bagus seperti ini. Ini untuk tempat camping. Ya, bisa menghadap ke ke sungai. Jadi oke, besok akan coba camping di sini teman. Nah, ini bagi yang mau mondok nanti ya di sini. Tinggal lapisin dengan dinding bambu juga nanti. Ini besok. Oke. Ini sudah pada mulai keprek ya. Kemarin ada jagung, sekarang tidak ada jagung. Nah, sekarang mau panen lagi jagung. Oke, nanti Sabtu atau Jumat depan kita akan kesini lagi ya teman. Nah, saya tepat sore hari nih sekitar jam 5. Moga nanti jam pas maghrib